Хьамсара хьовсархой, Иорданехь, Турцехь, кха Сирехь, хьай кхин арахьа болчу нохчашна йоккхуш ю шуна хӀара ролик, ас шуна даим кӀирнах цхьаъ-шиъ йоккхур ю аьлла дела, вай тахана Нажи-Юрт районе тӀехьа ду, ТӀехьа ала олучу меттехь, Хьаштмакка вордал олучу меттехь хевшина Ӏаш ду вай, тӀаккха хӀара Борз-Ӏели са дай Ӏийна меттиг ю, кхузахь догӀана охшам ток хи а далийна, кхана доьгӀна, хӀо кӀотар хи дарна, яьссе хи хьадарна, ойла еш цу белхан. Яьссе хин кӀотар хьадарна, иштта сагӀа хӀума а доккхуш, тхайга даккха лучу кепара хьеший а кхайкхина дохкуш ду, шайна луург а дехашнахь волахь, хьавогӀур ву шу. ТӀаккха оха шуна тхайна хуу дин дуьйцур ду, тхайна хуу вай къоман доьгӀна истори олу тхуна и нохчийн мотт, и дош ца хаьа суна, и муха дара, и истори муха дара? Ца хаьа суна истори. Къоман хоттадалар эр ду, и дош ца хаьа суна. ХӀара гӀазкхийн мотт бахьана дош, тхуна тхайн гӀаьхьа нохчийн мотт бицбелла. А шуна и шайн дай бахьана долуш шай, наной, дедай бахьана долуш, шуна нохчийн мотт, масала, алсамма хаьа тхуначул а, тхуна къинтӀера довла, хӀо гӀазкхи юкъа Ӏаш нисса мотт ах буй те аьлла, оха гӀазкхи дешнаш даладо. Ну, бакъду, аша Ӏаьрбийн дешнаш далош гина суна, хӀунда аьлча шаьш Ӏаччохь церан дош юкъа ца догӀуш хир ма дац и, Турцехь туркойн дош юкъа йоккху тӀаккха, иштта дукха хӀара хӀума догӀу. Ну, бакъду, тхаьшна ма-хуьллу бийца хьожур ву тхойша нохчийн мотт. ТӀаккха иза нохчийн маттах лаьцна, хӀара иза аьлла аша догӀна, шаьш долчохь дийцарш охьадехкича, оха и берашна, хӀинца кхана гуллуш гур ду шуна кхуза, иза берашна дӀадийца хьовсур ду. Аша шаьш долчу шайн берашна а дийца, берийн берашна а дийца, вай лелош дерг. Баккъалла а бакъ долуш таханлерчу дийнахь Нох-пайхамар кема, хин кема, хӀо дехашнахь ду аьлла айина даьлла цхьаннаха. И айина далар ца Ӏаш, оха хӀун боху хьуна аьлча, цхьацца болу Ӏилманчаш, Ӏилманчаш хала а бац нехан къоман догӀна. Цхьа вайнах буй, уггар хьо гергара ву аьлла хеттачо, аша хӀун леладо, хьашт доцург дуьйцу аша, цхьа а кема а дац, и эладита ду олу тхоьга догӀна. ТӀаккха ой, КъорӀано бохуш хилча, эладита муха хир ду? Хуьлийла ма яц, цхьанхьа ду ма бахьа, мичча далахь. И нагахь санна хӀо дуьнен тӀехь далахь, хӀо дехашнахь ца хилла, и мича хир дара боху, вай муфтис аьлла и, оха а боху. И дацахь, хӀо Нохчийчохь оха и дийр ду боху оха. Кхетий? Тхо и кема дина а карадойтур ду. Дина а карадойтур ду. ТӀаккха и кеман агӀонаш гучуйохуш ду тхо, масала. ХӀара тӀехьа ара, хӀара меттиг а тхан дай Сибрех бигга, Сибрех дигчу хӀокху хьа а ца битина Ӏедало догӀна. ХӀо шина тӀемано лахка а лаьхкина, шолгӀачу тӀамехь тӀаьххьалц Ӏийна хӀара накъост кхуза гӀазкхаша тӀе герзаш детташ доллушехь къар ца луш. Ткъа хӀинца тахана хӀара мелла денъян гӀерташ волуш ву, оха ток а ялий, хи а далий, и хи далор тхуна хаза нехан санна доккха хӀума хета, цундела тхайга даккхалуш долу сагӀа а доккхуш, вай нохчийн гӀиллакхехь, Нох-пайхамарш бац, яй боккхуш, масийтта хӀума вовшах а тухуш. ТӀаккха иза Нох-пайхамар гӀиллакхех лаьцна, вай дай гӀиллакхех лаьцна, цара хӀун лелийна а луьйчу, иза хьан кӀеззиг догӀна, иза муха ду вай иза, нах вовшах кхеташ хӀун алара? Гулам. Гулам бийр бу. Ӏарбийн маттахь шура олу цунах. И гулам бина, иза гуламехь тхайна хуург дуьйцур ду оха. Аша шайна хетарг цигара хьаала, хӀума, телефон хьа ма латтийна, иштта дийцар. Ӏарбийн маттахь яздичи, хӀокхахь догӀна, тхуна жамӀ деш, тафсир деш нах карор бу шуна. ТӀаккха тха бу гӀеххьа иштта, кхин а тхуна юкъахь кегийнаш Ӏарбийн мотт хууш бу, КъорӀа деша хууш бу, кхидерг ду, хьафизаш бу. Хьафизи ишколаш ю, хьуьжарш ю, хаза нехан санна вай Ӏедало хьайоьллуш, массо а юьртахь юй те аьлла. Баккъалла а догӀна, хӀинца тхойша Найбуьйра Ӏаш ву, Найбуьйра йолчу хьуьжаро ма догӀу, гӀап аьлла, яхь, тхьамдийн байракх тӀетоьхна. Воккха Хьаьжин байракх ю шуна, Воккха Хьаьжа лакха энгнахь йина байракх ю. ТӀаккха вай хӀокху Россин пачхьалкхехь уггар ду бохучу журнал тӀехь цуьнан маьӀна дуьйцур долуш ду, и дийца вайна бакъо елла. ХӀунда маьӀна бохург хӀун ду? Эс тӀехь йолу ши квадрат хӀун ю хоьтту соьга даима, хьо художник вара, и хьалха болу буштам хӀунда тоьхна дуьйцу? Дуьйцур ду вай. Иза дуьйцур ду, амма бакъ ду, таханле кхана оха вовшах тухуш болу кегий нах хӀунда тухуш боху кхузахь аьлла, куьйга йоза язда, каллиграфия олу цунах. Куьйга йоза язда Ӏамабеш бу аша оха уьш. ТӀаккха царна юкъара, 30 стагара юкъара кхоъ-виъ валахь, и хӀума деза а делла дӀадош, цхьацца жайнаш юха язда дезаш ду вай. И метта энгнахь догӀна Воккха Хьаьжа 12 шарахь охьа а хиъна Ӏамийна нах, куьйга йоза а яздеш. ГӀоьрдалахь хилла болу куьйга йоза яздеш болу нах, церан жайнаш ду вайгахь дисина. Яздина цхьа кехаташ хир ду, иштта Ӏарло-Эвлахь бу, иштта дуьхьал ЯлгӀай махкахь бу, хаза нехан санна чӀогӀа куьйга йоза яздеш, хӀо нохча махка олу хӀо меттигех, хӀо нохча махкахь баккхий дуьхьал Ӏилманчаш хилла. И дайна, цундела оха Энгнахь дӀадолийна, и воккха хьаьжа цигахь хилла хилла дела ду. И цо хан йоккхуш, и Ӏамийна дела, хьурматан. Ну, дӀадола цигахь ишкол муха ю шуна, хьуьжарехь, эцу хьуьжаре чохь баттахь цкъа-шозза бен сан гӀойла ца хуьлу цигахь. Иза нислуш, ца нислуш хуьлу, амма бакъду, цигахь уже вовшахкхеташ бу. ТӀаккха хӀокху тӀехьа арахь ахча-м и дӀадолор ду, гойтур ду, тӀаккха шена эшахь ГӀоьрдалахь, Хьаьшта махкахь, ЯлгӀай махкахь, Белтахь, нагахь санна царна шайна эшахь, дӀакхайкхича, бераш вовшахтохахь, царна цхьа а алапа ца доьхуш, тхайга далуш дерг урок лур ю, кехат лур ду, къолам лур бу, тӀаккха яздан шекъа хӀума а лур ду, и далур ду тхо тхайн Делан дуьхьа, тхайна тӀе зактана. Амма бакъду, тхо ца оьшу меттехь Ӏад Ӏийр ду тхо. Масала, аьхкинчу борзехь йолчу директор школо шуна динарг гира. Ну, гӀазкхийн мотт бара оха цигахь буьйцуш берг, тахана нохчийн маттахь боху оха. Эса директоре кхаьчча хьекъал ца кхочу цхьацца болчу директоре. Лаьррана дуьхьал и нохпаймар кеман тӀехь болх беш болу нах хьа а гулбина, бераш хьа а гулдина, тхоьга къамелаш дайти. Бераш шайн хаттарш а дели, оха тхайга далург дийци. ХӀинца хӀун деш ю и йоӀ? ХӀинца, хӀара цхьаъ-шиъ чоь ю шуна, иштта дуьхьал музей тайпа йийр яцара оха? Аша боху дера йийр ю, оха музей тайпа дуьхьал тхайга далуш долу плакат а уллур ду, кхидерг дийцарш а дийр ду. Иштта и болх бан безара кхидӀа болчу директорша. Бакъду, тхаьш кхайкхинчу гӀур ду, ца кхайкхинчохь Ӏад Ӏийр ду. Иштта дуй, Борз-Ӏела? Иштта ду-кх. ТӀаккха таханлерчу дийнахь, Борз-Ӏела, ахьа хьайна хета цхьа ши дош ала лаьара, арахьа берш а, цара донахь даим гӀазкхийн мотт буьйцу, тхо гӀазкхийн маттах кхета а ца кхетара, тӀаккха ахь цхьа кӀезиг нохчийн маттахь дийцахьара аьлла, цунна дуьйцуш ду вайшимма, нохчийн маттахь дийца хьажалахь тахана. Делахь, гӀазкхийн мотт буьйцур бац вай ницкъ кхочуш. И Мухьаммада лелош дерг, он болх бу хӀара арабаьккхинарг, хӀорш де буьйсий дохийна шайн болх беш иштта арабевлла лелаш бу оцу хьолехь. Деш, бакъду, цхьаболчара деш гӀо ду, тӀаккха Ӏуналла ду, ца хилча, цхьана Мухьаммаде лелалур дац иза, шорта накъостий бу Делан къинхетам. ТӀаккха и басана хьалха ма баххара, оцу Нохь-пайхамар кеманах лаьцна, тӀаккха оцу йозанах долу хӀума коьрта иза, иштта ярташкахь и долийча, Ӏелам нах бара, массо а яртахь, юьртахь, и чӀогӀа дика хир дара-кх иза. ТӀаьхьа йовр яцара-кх иза. Вай хьалха дайна кехат, жайна санна йовр яцара-кх иза. ТӀаккха цхьана шина экземпляр, цхьана шина тептар тӀехь хилла долу хӀуманаш дукха дайна вай. ТӀаккха Кизляре кхехьа, Грузи кхехьа, тӀаккха, примерно, Шота Руставели библиотека чохь нохчийн архиваш ю, хьо велча хьуна доступ яц. ТӀаккха иштта йовр яцара вай тахана, масийтта юьртахь, масийтта жайна цхьатерра яздина хилча, довр дацара и. Цхьаъ-шиъ дуьсур дара хӀинца дисина кехаташ санна. ТӀаккха вайн жайнаш, даккхий жайнаш ма ца дисни вайн, вайн фрагменташ иза, ду-кх вай, дакъош дисна-кх цуьнан. ТӀаккха и дакъош вовшахтоха гӀерташ ду, Дала мукъалахь, церах вовшах а тоьхна, цхьа жайна а дина, вай эвлаяаш хилла, Ӏелам нах хилла, церан жайнаш да йиш яц, уьш дайтар вайн тӀехь дац, нийса дац дайтича. ТӀаккха Дала мукъалахь цунах хаза дӀагӀур ду, делахь оцу Ӏелам наха, юьртарчу Ӏелам наха, и вовшах тоьхча, и хала хӀума дацара иза. И чекхдер дара-кх и хӀума, дӀа шен лор нислур дара-кх и. Вай ваьшка дало гӀо дийр ду. И ду-кх. Кепарехь ваьшка дало гӀо дийр ду. Хьажал шу таханлерчу де, Борз-Ӏела, хьуна Дела реза хила, хӀара меттиг денъяр уггар хьалха хӀокхунна тӀехь болх бинарг хӀара ву. ТӀаккха хӀокхо тӀеийзош, дӀаса тхо-м догӀу, дуьнен тӀехь массахьал девдда лелаш, тхайга дало гӀо дан гӀерташ до, хӀара тӀехьа гуш долу накхарш го-кх шуна. ХӀара накхарш хӀокху меттигехь цхьа ша-тайпа догӀу, царна чӀогӀа бегӀийла йолуш, аьхна йолуш меттиг хуьлу кхузахь. ТӀаккха тхан дайша уьш лелийна шайн хенахь, Сибрех дахале, цул хьалха а догӀу. ТӀаккха эццахь дехьа хьалабогӀуш хилла паччахьан некъ олу цунна, тӀаккха мурдаш хьалалела некъ, иза дӀанеӀа агӀор болу мурдаш, эцу агӀор, иза воккха хьаьжин зератанна и дуьнен чу волчу хенахь цунна тӀелелаш, и некъ эццахь хьалаболуш, и некъ оха Дала мукъалахь цӀанбина, денбийр бу. ТӀаккха кхин цхьацца чарташ хӀума а ю кхузахь догӀу, оха эцунах лаьцна дуьйцур ду, тхаьш тӀе кхоччу-кхоччург. ГӀоьрдалахь дерш дуьйцур ду, ЯлхӀай-махкахь дерш дуьйцур ду, тӀаккха Гуьнахь дерш дуьйцур ду, Хьаьжин эвлахь ду, кхин иштта дона тхайга болу белхаш бийр бу, тхан кӀезиг-мезиг хӀума бан гӀерташ дохку тхо. Ну, бакъду, хьалха оха гӀазкхийн маттахь дийцира и дерриге, хӀинца лаьррина, шуна леррина, ас ма-аллара, хӀора кӀирнах цхьаъ-шиъ, сайн лара мел волуш, цхьа 15 минот, 20 минот йолуш, шуна уьш, тхайн болх бовзуьйтуш, яккха хьовсур ду, шуна Дела реза хила, Ӏадика йойла шу.